Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dali Manlutak, J and Chi Carreon, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir family, Russell Quiros, Raya Isabel Alves, Enrique Miguel Derain, Mika de la Cruz, Benice Simon, Jimuel Cuenco, Nicole Cuenco, Joseph Ace and Denzel Rillarosa, Lance Teles, Sason Giao family, David Mariano Narciso, Payumo Biesca Cañeta, Andan and Avenila family, Christopher, Karen and Christina Justimbaste, Mary Ann Castro, Cueco David Justimbaste, Sotomango Ocampo de Vera Saplala, Sunglao and Malig family, Rosalinda, Alvin, Moira, Francesca, and Alexis Castro, Opelia, Angelita, Jose Romeo Kayanan, Malu Pamintuan, Bigyan family, Kayanan family, Pontanos family, Catherine Maninang, Hermoso family, Baluca family, Abonal family. Para king wedding anniversary, para king birthday da ri Carol Santiago, Kate Abril Leico, Prince David, Gerald, Michael Kawaleng, Pearly Lopez, Roma Maria David, Prince Neo Kayanan, Alin Lakindanum, Julis Medina, Precious Joy Balingit, para king safe trip, Marcelo and Reyes family. Para king makasubaling kayadwanan da ri Paul Albert, Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jorby and Arlan Claire Sikat, Ninya Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarve, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emily and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Christian Jesseline Ignacio, Joshua Ignacio, Paul and Leonor Ignacio, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Wilfredo and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Betty Ong, Martin and Jem Palu, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper and Conrado Bisda, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Mark Kenner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo and Crisalin Gatus, Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Sophia and Adriel Paharit, John and Paul Isaac, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Roy Layug, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Ronan Reyes, JC and Jaime Salonga, Enyelita, Gladys, Abner Eugene Gozum, Ian Tungol, Maxine Chua, Lucy Sunglao, Pilar Ocampo, Jesse and Cathy, Charm, Junjun and MJ, Manlulu family. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Flora Tambalo, Deogracia Sadsad, Michelle Pauline Dayrit, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Josefina Calma, Allen Mendoza, Irene Usman, Angelita Dabu, Nenita Caragan, Terry Davis, Wilma Reyes, Kiana Blair De Leon, Antonino Parico, Teodora Macaspac, Manuel, Veronica, and Oscar Bustamante, Feliciana Tubia, Homer Pagador, Paul Castro, Grace King and Jaira Magtoto, Yoli Malig, Lengleng Cueco. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Grayson J, Mark Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Medardo, Romel, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Purificacion, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Crisanta Roxanne, Mario, Archie Nico, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Gregorio, Maria, Natividad, Belen, Lorenzo, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis Corazon, Emmanuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Eulalia, Irene, Cecilio, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, June Marcos, Rudy, Nicolas, Jose, Fortunata, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa David, Cristina, Vivencia, Jolica, Jose, Maria, Romeo, Josie, Alfredo Bungay Senior, Fernando, Roberto, Caleb Lorenzo, Flordeliza, Russell Yuzon, Alfredo, Gloria, Alan, Teresita, Abelardo, Lourdes, Melania, Francisco, Rafi, Rogelio, Marcelito, Lucila, Lorenza, Erlinda, Ligaya Arceo, Nestor, Dioscoro, Artemio, Eileen, Mario, Benjamina, Esther, Isaac, Paz, Reynaldo, Brigido, Lexter Ricker, Arjon, Dominga, Martin, Gloria, Andari, Salustiana, Silvestre, Juanita, Mariano, Maria Luz, Lucila, Teodoro Roman, Romel, Rodel, Eduardo, Ursulo, Jane, Venus, Rodolfo, Consolacion, Igmedio, Hilaria, Jonathan, Dominador, Rosel de Jesus, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Nicasio, Francisco, Esteria, Lydia, Roberto, Aldrin, Benji, Nicolas, Jose, Juan, Dolores Molano, Leonora, Felisa, Raimundo, Teresita, Ramona, Corazon, Rita, Bernardo, Socorro, Crystal Jade, Maria, Alfredo Sr., Catalino Sr., Eufrasia, Ruperto Sr., Ruperto Jr., Jacinto Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Angel Sr., Joey, Jessica, Apo Nene, Apo Sinto, Andy, Miles, Dino, Violi, Volet, Teresa, Alberto, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Hosana, Hosana, Hosana king Anak nang David. Nuan ya ing daratang, nuan ya ing daratang, king lagyu ning Ginu, nuan ya. Yari, Yari, nuan ning Israel, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana. Hosanna king kakatas-katasan. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, pinili na ning Dios Ibpa, agpang king kaburian at pepabanalan na king kapamilatan ning Espiritu na. Ban mamintu kang Jesucristo, layun melinis king pangapisikan king daya na. Ing grasya ampon kapayapan mantabe sanang labis-labis kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king kekaban da ring limang paruminggung milabas, sidya tala ring pusu tamu para king kapagmasusyan ning misteryo ning kaligtasan, kagimpanan ning Ginu tamu. Iting pamagsadya depatan tamu king kapamilatan ding dapat a mayap, pamagpenitensya, ampon pamanalangin. Ngening penandit mitipun tamu keti, ban pagmulan ibulalag iting masusing kapigaganakan, kasanmetung ning kabilugan a Santa Iglesia king meto yatu. I Kristo linub yang mitmung tagumpe king syudad na, ban iganap na ing misyun na antimong Mesias, talapangabus ampon ari tamu. Ban pailasa, mate, ampon subling mie. Taimtim tamung pibulayan iting depat nang makakabus, at antabayanan taya, kambe na ning mabie kasalpantayanan, kasanmetung na king pamailasa king krus, mananu na sanang mirakayanan tamu naman king pangasubling mebie na at panibayung pamibiebie. Manalangin tamu. O Dios a malugud ampon maganaka, bendisyunan mu la reting palaspas at pabanalan mu la. King aldo iti matula ming papasyag king i Kristo ing talapangabus ampon ari mi. Atukyan mi ya sana king mitmung katapatan, king kanwanan ning bayu ampon alang anggang Jerusalem. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Hosanna, Hosanna, Hosanna king Anak nang David. Nuan ing daratang, nuan ing daratang, king lagyu ning Ginu, nuan ya. Yari, Yari na ning Israel, sana king anak nang David. Muling daratang, muling daratang, king lagyu ning Ginu. Ngeni lumakad tamu king kapayapan, daralit kapurian kang Kristo, i mengabus tamu. Antimo ing depatan da ring kerakalan a sinalubung kaya king Jerusalem. King lagyu nang Kristo. Amen. Ing kakatas-katasan, Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a malugud ampon maganaka, binie me king meto ketawa nang Jesucristo ing talapanatbus mi, ban maging uliran ya king ganap a kapakumbaban, king pamikatawan nang tau at pamidaun na king bie na king krus, tibaran na ing mal mung kaburian. Saupan mu kaming makaibie patutu dikil keka, king kapamilatan ning pamikatulad mi kaya, at gawan mu kaming matampang mirakayanan king pangasubling mebie na. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tiru na ku ning Ginung Dios nung nanu ing sukat kung sabian, ban apasiknangan ku la ring mibabayatnan. Dininan na kung sikanan balang abak, bang pakiramdaman iting ituru na kanaku. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku. Inangsepuyut do reng balbas ku at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios ya ing kanakung babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku bang apibata ku la, balu ku king e ku milako dangalan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Bakit pepaiburisan mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Bakit pepaiburisan mu ku? Ding sablang manakit kanaku, kalian da ku. Pipiling da la ring buntuk da at pituya-tuya ra ku. Ngarang sasabi, ing Ginu yang kekang penaligan, bakit ngeni e na ka papansinan? Nung kaluguran na ka pin, bakit e na ka sagipan? Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Bakit pepaiburisan mu ku? Padurutnan da ku ding asu, kukubkuban da ku ding marok a tau. Gamat kubisbus da la pati na bitis ku. Kanakung butul, kanaku lang abilang. Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Bakit pepaiburisan mu ku? Karelang pirakayan susulud kung imalan, at kanakung balabal, karela yang pisugalan. E ka sana lalaut kanaku, O Ginu. Datang na kang agad, O Talapagligtas ku. Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Bakit pepaiburisan mu ku? Isalita ke ing lagyu mu karing kanakung kapatad, at ika ing kanakung purian king karelang kapulungan. Ikayung makitakut king Ginu, purian ye. Ikayung sablang lahi nang Jacob, parangalan ye. Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Bakit pepaiburisan mu ku? Dios ko, Dios ko, bakit pepaiburisan mu ku? Bakit pepaiburisan mu ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Bagayan yu ing pamisip nang Kristo, bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau, at kingwa na ing aske ning metung a alipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman pepaygit ne ing e mu nanu, at dininan neng lagyung mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklod ding sabla, ding karing banua, ding keti king yatu, at ding king lalam na ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king i Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya at kapurian, Jesus, Ginung Jesus. Tutu yang meyaki, ing tau yang mekiwaki. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamailasan ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang Mateo. Metung karing 12, ing taung milagyuan Judas Iscariote, meko ya't minta karing pamuntuk a pari, at ngana karela, Nanung makasadya yung ibie kanaku, nung aku king antrege kekayu i Jesus? Beyaranan deng 30 kwaltang pilak. Manibat kanita, i Judas, e pepatugut manentun pamikatagun para apanganyaya ne i Jesus. Ngeni, king mumuna nang aldo ning fiesta ning tinape a alang levadura, ding alagad nang Jesus linapit la kaya at ngarang kinutang, Nukar yu kami pu buring magsadya para ipipangan yu king apunan ning Paskua? Mekibat ya karela, Puntalan ye ing metung a tau king siudad at sabian yu kaya, Ing Maestro pasabi na, Ing oras ku miras na, buri kung pagmasusyan ing Paskua king bale mu, kambe da ring alagad ku. Ding alagad depatan da ing penabilin nang Jesus karela, at sidya ra ne ing apunan para king Paskua. Inyang mabengi na, i Jesus kesulu na la ring 12 na, at kabang mamapun la, migsalita ya i Jesus at ngana, Sasabian kung tutu kekayu, ing metung kekayu malapit na nakung ipanganyaya. Mebalisa la lub ding alagad kaniting sinabi nang Jesus, at metung at metung karela, kitang na kaya, Ginu, aku pu? Mekibat ya i Jesus, Ing mitiltil king tinape na king salsera kagnan ku, ita ya ing manganyaya kanaku. Ing Anak ning Tau marap ya king kamatayan na, antimo ing inula da ring kasulatan. Dapot makalunus ne itang tau maging kasangkapan king pangapanganyaya ning Anak ning Tau. Mayap pang e palak para kaya ing e ne mibait keti king yatu. I Judas, ing manganyaya kaya, ya naman kanita ing migsalita. Aku galang ing amanuan mu, Maestro? Ngana mekibat Jesus. Ika na mismu ing sinabi. Kabang mamapun la, i Jesus kinanwa yang tinape, at kaybat nang minapse panalangin a kapasalamatan, pirasu ne ing tinape, at binie ne karing alagad na at ngana, Kuanan ye iti at kanan ye. Iti ya ing katawan ku. Kaybat, kinua ne ing metung a kalis, at inyang mekapasalamat ya king Dios, binie ne karela at nganang sinabi, Minum kayu ngan kaniti, uling iti ya ing daya ku, a maging tanda ning kasunduan, ing daya kung mibubu para karing dakal, king pangapatawad da ring kasalanan. Sasabian ku kekayu, manibat ngeni e na ku minum alak pasibayu, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian nang Ibpa ku. Selisi reng kinta kanita ing metung a dalit, at kaybat linwal lang papunta king bunduk ding Olivo. I Jesus sinabi na kanita karela, King mismung benging iti, painggulut kayu ngan kanaku, uling ing kasulatan sasabian na, panasakitan ke ing pastul, at ding tupa ning kawan na misalbag-salbag la. Dapot kaybat kung sinubling mebie, munta ku Galilea, makauna kekayu. Panandam nang Pedro kaniti, nganang sinabi, Kapilan man e ku painggulut keka, agyang ding sabla lakwan da ka. Sinabi nang Jesus kang Pedro, Sasabian kung tutu keka, bayu na kuang tulauk ning manuk kaniting bengi mu ring iti, makatatlung ukdu mu na kung ikuang alingad. Mekibat ya i Pedro, Kapilan man e ra ka ilingad, agyang misan da ku paten kambe mu. Ding sablang alagad makanyan mu naman ing sinabi ra. Kaybat i Jesus, kambe ra ding alagad na, miras la king metung a lugal a ausan dang Getsemani, at ngana karela, Malakwan kayu pa mu keti kabang aku munta ku banda keta ban manalangin. Tiki na la ri Pedro ampon ding aduang anak nang Zebedeo. Detangan ne ning lungkut at meligalig yang e mu nanu at ngana karela, Tutung mabayat ing panamdaman ku. Alus masaspak ya ining salu ku king lungkut. Manaya kayu ken at makipaglame kayu kambe ku. Sinulung ya pang bagya at migsakab ya king gabun at nganang menalangin, Ibpa, nung malyari, idayu me kaku iting kalis, dapot aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ya ing matupad. Kaybat, belikan na la ring alagad at disnan na lang matudtud. Sinabi na kang Pedro, E yu talagang agyung makipagpuyat kambe ku, agyang metung mu mang oras? E kayu sukat matudtud, manalangin kayu, ba kayung e manabu king tuksu. Ing espiritu bisa ya, dapot ing laman maina ya. Pasibayu likwan na lang Jesus, at saka ya menalangin kaduang ukdu, ngana, Ibpa, nung e ya malyaring lagpus kanaku iting kalis, anggang e ke aldukan, ing kaburian mu ya ing matupad. Belikan na la misan pa ring atlung alagad, at pasibayu disnan na lang matudtud. Likwan na la karin, meko yang pasibayu, ba yang manalangin katlung ukdu, at makanyan mu rin ing penalangin na. Kaybat, belikan na la ring alagad na at ngana karela, Matudtud kayu pa at magpainawa anggang ngeni? Lawan yu ing oras, miras na, ban ing Anak ning Tau manabu ya king gamat da ring taung makasalanan. Mibangun na kayu, mako tana, oyni na ing taung manganyaya kanaku, daratang ne. E ya pa man meyaring magsalita i Jesus, dinatang ya i Judas, ing metung karing 12. Kayabe na la ring dakal a lalaking magdala-dalang espada at batuta. Deti mituburan lang ibat karing pamuntuk a pari at karing makatua ning balen. Ngeni, ing taksil atin yang binye senyas karing kayabe na. Ing uman ku ya pin ing taung buri yung dakpan. Dakpan ye agad. Inyang miras ya karin i Judas, kataglus-taglus nang linapit kang Jesus, at tagnan ing inuman ne. Ngana kaya, Ing kapayapan manatili keka, Maestro. Mekibat i Jesus, Abe, tuparan mu nang malagwa ing sarya mu. Linapit na la kanita ring tau, dekap de i Jesus at telan deng matalik. Ing metung karing kayabe nang Jesus, tela ne't begot kanita ing espada na, at tinigpas ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne balugbug. Sinabi nang Jesus kaya kanita, Isubli me king kaluban na ing espada mu, uling ing gagamit pataram king pataram la naman mangautas. E mu wari balu king malyari kung manyawad saup kang Ibpa ku, at ngeni mu rin, malyari na kung paralan maygit 12 batalyun anghel? Dapot nung ita ing gawan ku, makananung matupad ing propesiya da ring kasulatan, sasabian da king anti kaniti ing sukat marapat? Kaybat nganang migsalitang Jesus karing taung makakubkub kaya, Kailangan waring datang kayung magdala-dalang espada at batuta para dakpan yu ku? Metung ku waring tulisan, balang aldo linukluk ku't tinuru kilub ning templo. Dapot iti ngan sukat pin mangapalyari, ban matupad la retang propesiya da ring kasulatan. Ding sablang alagad likwan de kanita at tiniplad la. Ding dinakap kang Jesus, dela re king bale ning matas a paring i Caifas. Atilu karin makatipun ding eskriba ampon ding makatua ning balen. Makataluki ne man i Pedro. Tikya ne king makarayu angga king patio ning palasyo ning matas a pari. Sinalangi ya king patio at mekiluklukan ya karing guardia, ba neng akit nung nanu ing mapalyari. Ding pamuntuk a pari ampon ning kabilugan a Sanhedrin, pilit lang manintun ebidensya laban kang Jesus, agyang itang e tutu, ba ra mung atulan kamatayan. Dapot e la menakit nanuman, bista man dakal la ring migkusang linapit at memigawang sumbung laban kaya. Katataulian, atin a dua kataung linapit at ngara migdeklara, Ing taung ini sinabi na, Agyu keng lasakan ing templo ning Dios, at kilub ning atlung aldo italakad keng pasibayu. Tinalakad ya kanita ing matas a pari at ngana kang Jesus, Ala kang apakibat kaniting sasandali la laban keka? Nanu iting ebidensyang sasabian da ring taung deti laban keka? Dapot e ya bubulad i Jesus. Pasibayu ing matas a pari, nganang sinabi kaya, King lagyu ning Dios a mabie, pasumpan da ka ngeni, sabian mu kekami nung ika pin i Kristo, ing Anak ning Dios. Mekibat i Jesus, Ika na mismu ing sasabi. Antimurin sasabian ku kekayu, manibat ngeni akit yu ne ing Anak ning Tau makalukluk ya king wanan ning lubus mayupaya, at daratang ya babo ring biga. Panandam na kaniti ning matas a pari, ginabak na ing sarili nang imalan at ngana, Lepas ta ngana ne ning Dios. Ala tanang kailangan aliwang tumestigu pa. O yan, ikayu mismu dimdam yu na ing kalapastanganan king Dios. Nanu ing pamalak yu? Mekibat la, Kailangan yang magdusa, paten ya. pigluran de kanita king lupa, at saka re penumbuk. Ding aliwa, kabang panampalingan de, ngara, Manula ka ngeni king daramdaman mi, O Kristo, sabian mu kekami, ninu ing tinampaling keka? Samantala, i Pedro atyu king lual, makalukluk ya keta king patio ning palasyo. Lepitan ne ning metung karing babaing ipus ding matas a pari at ngana, Ika man, kayabe na kang Jesus a tau Galilea. Dapot i Pedro, lingad na iti king arapan da ring sabla at nganang mekibat, E ku balu nung nanu yang sasabian mu. Linwal ya kanita i Pedro at minta ya king lele nang pasbul ning patio. Ikit ne karin ning metung pang ipus a babai at ngana niti karing taung atyu karin, Ing taung ini kayabe neng Jesus a Nazareno. Pasibayu, lingad nang Pedro iti at nganang mekibat, Susumpa ku king e ke akikilala man yang taung yan. Kaybat ning mapilan a penandit, ding taung pakatalakad karin lepitan de at ngara kaya, E mu lilingad, metung ka pin karing kayabe na, ken mung puntu ning pamagsalita mu, mararakap na ka, metung ka naman tau Galilea. Kanita i Pedro, miyuman yang minyumpa, Parusan na ku man ning Dios, nung e katutuan ing sasabian ku, e ke akikilala yang taung yan. Ketang penandit a ita, tinulauk ing manuk, at aganakan nang Pedro itang sinabi nang Jesus kaya. Bayu ya tulauk ing manuk, mekatatlu mu nang ukdung ikwang alingad king kakilala mu ku. Linwal ya kanita i Pedro, at menangis yang e mu nanu. Kabukasan na maranun, ding sablang pamuntuk a pari at ding makatua ning balen, pisasangguni ra king ipapate re i Jesus. Pepagapus de at dela re at inarap king gobernador a i Pilato. Inyang ing taksil a Judas, ikit nang miyatulan yang mate i Jesus, mitalaban ya konsyensya king depatan na. Binalik na la ring 30 kwaltang pilak karing pamuntuk a pari at makatua ning balen at ngana karela, E ku sukat gewa ing panganyaya ke ing taung alang kasalanan. Dapot ngarang mekibat kaya, Nanung pakialam mi kanita? Problema mu nang dili mu yan. Judas, belabag na la king santuario ring kwalta at meko ya. Linwal ya at binigti na ing sarili na. Ding pamuntuk a pari, pinulut da la ring kwalta at ngara, Abli lang daya reni at labag king batas ing yabe tala karing pondu na ning templo. Inya misasangguni la tungkul kareti, at ginamit da la ring kwalta ban saliwan ya ing gabun ning magtatalu. Iting gabun gewa reng pipangutkutan karing dayuan. Ita ing sangkan inya anggang ngeni, ausan deng gabun a abling daya. Kanita metupad ing propesiya ning propeta Jeremias. Kinua na la ring 30 kwaltang pilak, ing alagang tinuring da ring anak ning Israel, para panyali ra king banal, at ginamit dong pinyali king gabun ning magtatalu, antimo ing inutus ning Ginu kanaku. I Jesus inarap de kanita king gobernador, at pengutnan ne ning gobernador king anti kaniti, Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat i Jesus, Ikayu na mismu ing sasabi. Dapot ala yang pekibat nanuman tungkul king sasandali ra ding pamuntuk a pari at ding makatua ning balen laban kaya. Inya i Pilato ngana kanita kaya, E mu daramdaman iting sablang sasandali ra laban keka? Dapot i Jesus, e ya mekibat metung mu mang amanu. Inya ing gobernador, migalinlangan yang e mu nanu. Ngeni, balang banua king okasyun ning fiesta, ugali ning gobernador ing mibulus metung karing preso, itang aduanan ning balen. Kanitang panaun a ita, atin metung a pikabalitan a preso a milagyuan Barabas. Inya kanitang mitipun la ring dakal a tau, kitang nang Pilato karela, Ninu ing buri yung ipabulus ku para kekayu? I Barabas o i Jesus a ausan dang Kristo? Pablasang balu nang masalese Pilato king inarap de kaya i Jesus, pauli na mu ning diriya da. At e mu ita, kabang kasalukuyan nang maglitis Pilato keta king piyukuman, ing makibale na atin yang tiburan ban ipayabut na kang Pilato. E ka sana makialam tungkul king taung yan a ala namang kasalanan, uling e ku mipaindatun a lub manibat nabenging meninap ku tungkul kaya." Ding pamuntuk a pari ampon ding makatua ning balen, inabluk da la ring mikakaldang memalen, barang aduan kang Pilato ing ipabulus ne i Barabas at ipapate ne i Jesus. Inya inyang magsalita ing gobernador at kitang na karela, "Ninu karing adua ing buri yung ipabulus ku para kekayu?" Ngarang mekibat, "I Barabas." Kitang nang Pilato karela, "Nanu naman ing daptan ku kang Jesus a ausan dang Kristo?" Mekibat lang agnan-agnan, "Ipapaku me king krus." Inyang ikit nang Pilato king ala neng akarapat, at pota mikakaguluan pa, pepakua yang danum, at inos na la ring gamat na king arapan da ring sablang tau, at ngana, "Ala kung pakibatan king kamatayan ning taung ini. Ikayung bala kanyan." At ding sablang tau, king metung mu waring siwala, ngarang kinulisak, "Ing parusa ning Dios dugpa kekami at karing anak mi, nung warit ing taung yan e na katuliran ing mate." Pepabulus neng Pilato kanita i Barabas. Jesus naman, pepabatbat ne, at kaybat pepapaku ne king krus. Ding sundalus nang Pilato, linub de i Jesus king palasyo ning gobernador, at ing kabilugan a tapuk migpadurut ya kaya. Likas da kaya ing imala na, at pepasuluran deng balabal a kule ubi. Kaybat, ginawa lang korona king suksuk a liniko ra, at pinutung de kaya. Pepatalanan deng metung a timbu king gamat nang wanan. Kaybat sambasiklod la king arapan na, at pitaru-taru de, at ngarang sinabi, "Luid ya ing ari da ring Judio." Pigluran de kanita at kinua re kaya ing timbu, at pikpuk de kaniti ing buntuk na. Inyang tiknangan deng pitaru-taru, likas de kaya ing imalan a kule ubi, at pepasulud dang pasibayu kaya ing imala na, at kaybat liwal de bara neng ipaku king krus. Kanitang lulwal la king syudad, asalubungan de ing metung a tau Cirene, Simon ing lagyu na, at pinilit deng mamusan iti king krus nang Jesus. Karas da king lugal a mayayaus Golgota, lagyung mangabaldugan, lugal ning bungu. Pepainuman deng alak a semutanan atdu. Kabud atakman na, e na belaus ininum. Pinaku ra ne king krus at kaybat piparti-parti ra ing imala na king kapamilatan ning sapalaran. Kaybat na nita, linukluk la karin at bintayan de. King kabuntukan na, mibili lang kasulatan tungkul king sandali laban kaya, at anti keni ing mababasa, "Iti ya i Jesus, ing ari da ring Judio." Kayagnan na, pinaku ra la naman king krus ding aduang tulisan, mingatba la kaya. Ding taung lalabas, pipiling la at palmuran de i Jesus at ngara, "Ika ing bisang maglasak king templo, at kilub ning atlung aldo, italakad meng pasibayu. Bat e mu iligtas ngeni ing sarili mu? Kuldas ka king krus mung yan, nung ika pin ing Anak ning Dios." Antimurin, ding pamuntuk a pari at ding makatua ning balen, pitaru-taru da naman at ngarang sinabi, "Ding aliwang tau linigtas na la, dapot e na la pala aligtas ing sarili na. Ya kanu ing ari da ring Judio, nung kuldas ya ngeni king krus, maniwala kami kaya. Manalig ya pala king Dios at sasabian na king ya ing Anak ning Dios. Alben tamu pin nung burian neng iligtas ning Dios ngeni." Pati na ring tulisan a kayagnan nang mipaku king krus, mekiabe la king pamamalmura da kaya. Inyang ugtung aldo na, ing kabilugan a labuad meralumdum, minabut 3 oras. Inyang mag-aalas 3 na, Jesus kilait nang masikan, "Eli, Eli, lema sabachthani?" Ngana wari, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Ding mapilan a pakatalakad karin dimdam de at ngara, "Ausan ne ing propeta Elias." Ing metung karela, milai yang agad-agad, kinanwa yang esponga, sinoso ne king maslam a alak, at inasta ne king metung a timbu, at sibukan neng painuman. Dapot ding aliwa ngara, Alben tamu nung datangan ne pin at iligtas ning propeta Elias. Dapot i Jesus, misan pa kinulait yang masikan, at tebili ne ing espiritu na. Siklaud tamu pu at king katahimikan, lungub tamu king misteryu ning kamatayan nang Kristo. Talakad ta pu. Kanitang penandit da ita, ing tabing king templo, bigla yang megabak manibat babo angga lalam. Minayun, at mengabangal la ring batung mangaragul. Mengabuklat la ring pantiun. Ding dakal a taung banal a pakakutkut, memanyubli lang mebie, at deti, kaybat nang sinubling mebie Jesus, memaglual la karing kutkutan, minta la king banal a siudad, at pepakit la karing marakal-dakal a tau. Kabang mapapalyari ita, ing kapitan da ring sundalus ampon ding sundalus a kayabe nang magbante kang Jesus, ikit dang minayun, at ikit da ing sablang mengapalyari. Mengatakutan lang e mu nanu at ngarang sinabi, "Tutu pin king iti Anak ne ning Dios." Atilu naman karin magumasid makarayung bagya ring dakal a babaing tinuki kang Jesus manibat Galilea, at liningap karing miyayaliwang pamangailangan na. Kabilang la kareti di Mariang tau Magdala, i Mariang ima ra di Santiago at Jose, at ing ima ra ding anak nang Zebedeo. Inyang bayu mitakup ing silim, ing metung a mabanding tau Arimatea, dinatang ya, ing lagyu na Jose. Metung ya na mangalagad nang Jesus. Mekikit ya kang Pilato at pekisabi ne ing bangke nang Jesus. I Pilato, minutus ya kanita king ibie re kang Jose ing bangke. Kinua neng Jose ing bangke at binalut ne king metung a bayung ulas a linen. Binili ne king sarili nang pantiun a kababayuan na pamung pepalukib king batu. Kaybat, peparagus ne ing maragul a batu bilang pekatakap king kutkutan at layu neng minuli. Melakwan lang makalukluk karin di Mariang tau Magdala at itang metung pang Maria, tatanuran de ing kutkutan. Kabukasan, ngana wari, itang aldo katuki ning pamagsadya, ding pamuntuk a pari ampon ding Fariseo, abe-abe lang mekikit kang Pilato at ngara kaya, "Ginung Gobernador, atatandanan mi pu ing sinabi na ning mapaglinlang a ita kanitang mabie ya, 'Mipasublian kung mie king katlung aldo.' Ipakisabi mi sana pung mayap ing mutus kayu pu para ipabante yang maigpit ing kutkutan angga king katlung aldo. Ban keta e la malyaring milapit karin ding alagad na. Magkang panakawan de ing bangke na at ipamalita ra karing tau. Sinubli yang mebie, ing anti kaniting tauling kalaraman, igitan na pa ing mengapauna." Mekibat ya karela i Pilato, "Dale, dinan da kayung sundalu para ipabante ye ing kutkutan. Sulung, gawan yu ing masanting diling paralan a balu yu." Meko la pin kanita at pekapil mi ring kutkutan. Dininan deng selyong tingga ing dakap a batu at likwan dong makatanud karin ding guardia. Ing mayap a balita ning Ginu. Lukluk ta pu. Singap ko pa pu. Aliwa pu ing pali ngeni, balu ku mepagal kayu. Sige, singap ko pa pu. Nung atin kong danum, minum ko pa pung danum. Okay kayu mu pu? Yaku pu, ali ku. Kaniti pung aldo ngeni, bisa ku pung ibilita ing kekatamung pansin king metung a very familiar yet very often neglected part of many of our celebrations. Siguru ngening umpisa magtaka kayu, obat ining pisabian tamu. Ing prosesyon, o nanu ing aus tamu kasi king Kapampangan kareng prosesyon? Limbun. Prosesyon at limbun. Prosesyon balang misa, prosesyon ning pamaylasa balang. Kapilan pu ing prosesyon ning pamagpakasakit ning Ginu? Aro, aku na tay. Balang Miyerkules, prosesyon ning kamatayan, balang Biyernes Santo, prosesyon ding Atlung Maria, keni mu Betis, Sabado de Gloria, at prosesyon nang San Jose, Maria, ning sinubling mebie istung Lunes, kaybat ning pamanyubling mebie. At kadatang ku pu Betis, mebigla ku pu king abalu ku, e ku pu balu nung ikayu rin aware kayu. Mebigla ku king abalu ku, inyang kadatang ku Betis, 10 months ago, na ala na palang lugal a Betis. There is no political or geographical location named Betis. Maniwala kayu pu karen? Balu yu ba ita? Alang balen, ala nang balen, at ala nang barangay a milagyuan Betis. Balu yu pu ita o mebigla kayu naman? Balu yu pu? Magtas la pung gamat deng makibalu. O, di ba? Me-surprise la ngan. Ala nang lugal a Betis, pero ala nang balen, ala nang barangay, pero bista man ala nang lugal a milagyuan talagang Betis. At mewala na ing lagyu ning balen Betis, menatili la at lalu pang merakal at migyamut ding tau Betis king pangabetisenyu ra. Menatili at lalu pang linabung ing karelang pangatau anting Betisenyu. Ikayu, inyang mewala ing lagyung Betis, karin pa lalung melabung ing kekayung kultura at pimamanan anting Betisenyu. Ikayung tau Betis a magsentro, magmunisipyu, tuturing yung munisipyu ing kekayung pisamban keti Betis. Sabi da pu reng aliwang tau, lalu na pu inyang ibat ku pu bahay pari Candaba, bayu ku pu me-assign keti Betis. Nung deng kanung tau Candaba, mahilig lang mangadi. Deng tau kanu Betis, nung deng tau Candaba kanu mahilig lang pangadi, deng tau kanu Betis, adik lang pangadi. Tutu pu ita o ali? Lawan yu naman pu reng kasiping yu, lupa lang adik king pangadi, o lupa lang adik? Lawan yu pu reng kasiping yu, aku pu marine kareng kasiping yu. Nung deng kanung tau Candaba, mapanyese lang santo, manyese santo kanu, dakal la kanu santo. Nung ila manyese lang santo, ikayu pu kanung tau Betis, sabi da kaku inyang bayu ku datang keni, tatakla at manganak kong santo kanu. E ku pu balu nung tutu ita, balang bale kanu keni, atin lang sesesen santo. And true enough, kadatang ku pu keni, ikayu ngan tubu kayu keni, at yaku dayu ku keni, saksi ku mu, ikayu ngan, keragulan yu ngan ing tradisyun a makanyan. Nung karing aliwang lugal, pigagap ning pari, nung makananu yang munta karing barangay at karing bale da ring memalen na, ring parokyanus na, keti Betis, ing pigagap ning pari, nung makananu no ngan tanggapan ding sandamakmak makataung lalapit kaya at pabendisyun kayari na ning misa. Lalung-lalu na retang, pota ku na kwentu nanu ing papangadi da. Betis has a very unique culture and religiosity. Ing Betis, limbun keni, limbun karin, takla ing pusa, takbi ing dagis, maglimbun. Maglimbun la, pero masaya at masanting ing pamaglimbun, ing tradisyun a makanyan. King bale-bale pu kekami king San Luis at king Candaba, karen pung garahi mi, reng atyu karin makabalandra, bangka pangalbug o panasan. Keti pu kekayu Betis, apansin ku, kareng garahi yu, nung e la furniture re makagarahi, karosa lang santo re makagarahi, kareng kekayung paradahan. And Betis has very unique circumstances and problems. Nung kekami pu, ing pigagap da nung nanung ulaman da, keni pigagap da nung makananu lang maulu king diabetes da reng tau Betis at sakit pusu da. E ku pu, maralas pu makanyan, balang kayari misa, Among, lako yu pu ing diabetes ku. Diyos ko, gewa ra ku pang albularyo reng tau keni, ngaku makanyan. Nung kekami pipapaten da nung ninung mumunang mamupul at papupul, keni king Betis, pipapaten da nung ninu ing santung mumuna king prosisyun, apuntelo, e pu makanyan. But how do we really make sense of these traditions? And this is where we will focus on during this Holy Week celebration. I will be your teacher, you will be my listeners. Ngeni pung Malayung Aldo ngeni, subukan tamu pung balikan ing leguan ning kekatamung kasalpantayanan a tradisyun. And focus now, we will focus now on one of our best traditions. Nung kapilan, kanokarin tamu sikat king mabilug a Pampanga. How do we really make sense of our processions? Do we really understand why we do processions? Kutnan da kayu pu, balang misa, akit yu ku pu magprosisyun palub keni. Nanding abak megprosisyun kami ibat sityu papunta kening pisamban. Nanu pung kabaldugan ning prosisyun a ita? Ikayung aldo-aldo sisimba dumi-Domingo. Balu yu kanyan. Kunti na lang alaban wa ring tau. Itang prosisyun a ita, it symbolizes the triumphant entry of Christ to His glory. It symbolizes also the crossing of the Israelite, the Hebrews, from slavery to promised land. Dakal la sisimbulu reni, at no kasanting nung kekatamu lang tuklasan. At nanu pin wari, ing kekatamung gagampanan at araranasan sana, istung maglimbun tamu karing kekatamung kafiestan, karing kekatamung kapagmasusyan. First, from an anthropological perspective, ing makataung panlalawe, nanu ing akakit tamu at sukat tamu sanang danasan king pamaglimbun at pamagprosisyun. The procession should make it evident that it is a common undertaken journey. Abe-abe tamung lalakad, mangadi, magkanta, at abe-abe tamu ring miras king kekatamung pupuntalan. King prosisyun, abe-abe tamu. Metung tamu mu, metung tamung balen, at metung tamu mung familia. Sana, yan ing panamdaman tamu, istung magprosisyun tamu. E ya Family Feud ing kekatamung pamagprosisyun. O potang kai kasi, limbun pa kanu, sabian da mu kanaku, limbun pa kanu ing panibatan ning pamipate-pate at pamiwatak-watak tamu keti Betis. E ta la mu, at ating tandanan tamu, ing pamaglimbun tamu, e ta la mu lilimbun ding santu. E ta la mu lilimbun uling mainip no kareng bale tamu at malisanga no kareng bale tamu ring malalarawan, ali. Lilimbun ta la ring larawan, lalakad tamu at buri tamung ganakan a lalakad tamung kayabe at kayantabe da ring sisimbulu da ring larawan a dadalan tamu. Amen? Yan ing kekatamung paniwalan at sukat sanang danasan. From a liturgical point of view naman, king panlalawe ning kapanyamban tamu anting Katoliko, ding prosisyun, e la mu kabud gagawan kabud-abud. Nune pansinan yu pu, nung kekayung pakapansinan, maralas, ding balang limbun, papunta la o kaya manibatan la king banal a misa. Nung kekayu la pung pansinan, alus ding kekatamung prosisyun king pisamban, papunta la o kaya manibatan la king banal a misa. Maralas, mayayari la o kaya kasunod no ning misa. Bakit? Uling ing misa, ya ing panibatan at pupuntalan ning kekatamung bie Kristiyano. Malino ya pu kekatamu ita. Amen. The Eucharist is the source and summit of the Christian life. Ing egana-ganang gagawan tamu sukat sanang papunta at manibatan king banal a Eukaristia. Anya nung makipaglimbun ka mu at e ka sisimba, mamyalungan ka mu at makipag-pageant ka, e ka pa tune sasalpantaya. Kulang ing debosyun, alang kabaldugan ing depat. Nganang San Pablo king kayang sulat karing tau Corinto, first letter, 13:3, nung ala kung lugud, didaun ke man ing bie, alang kabaldugan ing depat ku. At king makanyan a paralan, nung e ka simba, maglimbun ka man kabukas pati ngapun, magmulmul ka man holy water, magrosaryu ka ngapulu pati ngapun, alang kabaldugan ing depat mu. Alang kabaldugan at mabaldug mu king ala ing gagawan tamu nung e tamu sisimba at makirake king katawan nang Kristo. Amen. At o ini pu ing buri ku talagang pakatandanan tamu from a theological perspective. Magprosisyun tamu, uling buri tamung ganakan ing kabilian tamu keti king yatu. Maglakbe tamu Abe-abe tamung maglakbe king dalan papunta king bayung bie, ngana ning tema tamu kaniting Kuaresma. Abe-abe tamung maglakbe, kayabe Kristo at tutukyan i Kristo. Magprosesyun tamung abe-abe, uling buri tamung tandanan, atin tamung pupuntalan, at aliwa iting yatu ing kekatamung tuknangan. Lulwal tamu keting pisamban, lalakad tamu king kilwal, kening malabanuang pisamban ini, lulwal tamu, ban aliwa mu ing pisamban ini ing lupang banua. Lulwal tamu king pisamban, kayantabe da ring santo at kayabe ra, ban ing yatu, gawan tayang banua. Nya lalakad tamu king dalan. Lalakad tamu dalan, ban bayuan at palablaban ing yatu. Lulwal tamu pisamban at magprosesyun kilwal, uling balu tamung e mayayari keni ing bie tamu. E mayayari king pisamban, e mayayari king yatung ini ing bie tamu. Atin ta pang mas ganap a bieng pupuntalan. Amen. Amen? Ating prosesyun, tandanan tamu ini. O ini pakatandanan tamu. Ing prosesyun, pane yang kayabe, ating kayabe sakripisyu. Pane yang ating kayabe kasakitan. Pane yang ating kayabe kapagalan. Kabang dadanasan tamu ing kasakitan, karamdaman, kapagalan, e mapupupus king ala, nune miras king kaligtasan at kanwanan. Ing kapagalan, kasakitan, at kamatayan, ipaganaka kekatamu ngeni. Gagawa nong dalan ning Dios, ban miras tamu king bie tamung pangarapan, ban aranasan tamu ing kaligtasan. Anti nu makananu ngening aldo ngeni, migprosesyun ya i Kristo papunta king kayang kasakitan at kamatayan, ban milub ya king keyang pamagari at ligaya, ban ipabalu na kekatamung aliwa ing kamatayan at karamdaman, kasakitan, ing angganan. Kutang ku pu kekayu, atatandanan ye pa pu ing kinta tamu nanding palub ke pu kene? O busy kayung tatangkap karing palaspas yu? Atatandanan ye pu nanung kinanta tamu nanding palub? Ing Ginu linub ya king banal a syudad. Nanung ending na? Osana, Osana, king kakatas-katasan. Aldo-aldo tayang kakanta king banal a misa. Osana, kutnan da kayu. Nanung buri nang sabian ning Osana? Aldo-aldo yang yagkas kanyan, e ye balu e. Nang buri nang sabian ning Osana? Makakulisak taya pa. We take it as a song of praise, ale? Bala tamu kanta yang kapurian king Apung Ginu. But if we go back to the meaning of this word, Hosanna does not mean praise. Ing buri nang sabian ning Hosanna, nanu? Ginu, iligtas mu kami, ngana. Kukulisak tamu. E ya kanta ning kapurian, nune kulisak ne ning pamangailangan ding taung misasakitan. Hosanna, nga tamu, Ginu, iligtas mu kami. Save us, Lord. At anting pamupus, Hosanna pin ing kekatamung kulisak at panalangin. Iligtas mu kami, nga tamu king Ginu. At tandanan ke ining metung a kanta, ipamagatang Blessings by Laura Story. A magpaganaka kekatamu, a kukulisak tamu king Dios, mamaus kaya, uling bisa tamung miligtas. At tutu pin, ya mu ing magligtas karening kasakitan at karamdaman tamu. Ya mu ing makagawang dalan ban miras tamu king kanwanan at kanawan. Ngana pu ning kanta. We pray for blessings. We pray for peace. Comfort for family. Protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need, yet love us way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. Without your goodness, without your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear each desperate plea and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know that pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. What if my greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of a greater thirst this world can't satisfy? What if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, are your mercies in disguise? But what if, ngana ning kanta, o nu mung ding kasakitan ning yatu, ding kapagalan, ding karamdaman, paganaka da mu kekatamu, aliwa ining yatu ing kekatamung tuknangan. This is not our home. Inya pin ing Ginu, meglimbun ya ibat king pangaDios papunta king pangatau, ban ituki na katamu king metung a limbun, ibat king pangatau papunta king pangaDios tamu. Limbun papunta king duda king kasalpantayanan. Limbun ibat king takut papunta king tepangan. Limbun ibat king kamatayan papunta king bie. At limbun ibat king kaimutan papunta king pamamie king sarili. Kaniti pung 40 aldo, migsane tamu, menahimik, menalangin, migsadya, miglimbun, ngeni, malapit tana, papunta tana king misteryung kekatamung paninayan at paninasa, king pamanyubli nang mebie ning Ginu. E ta tatabili, e ta mamako at kakawani king limbun. Abe ing kasakitan, abe ing kamatayan, gawa nang andalan iti ning Dios, ban akilala tamu ing kayang kaligtasan. Ya mung bukud ing makapamie kekatamu king kaligtasan. Ali pa siguru keni at ali pa ngeni, nune ya mung bukud ing makadala kekatamu karin. Ya mung bukud ing makadala king kaligtasan, kanawan, keni at ngeni. Amen. Talakad tamu at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, ngening milalapit ne ing fiesta ning pangasubling mebie, manalangin tamung taimtim king Ginung Dios tamu. Kambe ning malalam a kasalpantayanan, aduan tamu para kekatamung bininyagan, para karing magsadyang pabinyag, at para king mabilug a yatu, ing mikarake tamung lalung ganap king bie nang Kristo. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing banal a kapulungan, lalu yang makiwangis kang Jesucristo, ing pamaglakbe na, ibat king kasakitan, papunta king ligaya, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing pamuntuk ding bansa, makiwangis la king anak nang David, a king kapagkumbaban, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding mibubuu king bie para karing aliwa, makiwangis la king Ginung makapaku king krus, king lugud na karing aliwa, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban itamung lulub kaniting banal a paruminggu, makiwangis tamu king magdusang alipan ning Dios, king pamagdalakit na, ibat king kamatayan, papunta king bayung bie, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing katahimikan da ring kekatamung pusu, dan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O mapamakalulung Ibpa, kapamilatan ning kamatayan nang Jesus, Anak mu, pepakit me kekami ing dalan paintulu king bie alang angga. Saupan mu keng tanggap king kaburian mu para kekami, mapamintu ampon mapamanalig antimo iya. Kapamilatan deting panalangin, makapakirake kami sana king bie ampon lugud mu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ing pamailasa ampon kamatayan nang Jesus, Anak mung bugtung, papalyarian na kami sanang maging matampa arapan mu. King sarili ming sikanan, ala kaming arapat nanu man. Dapot iti sanang ganap nang sakripisyu, apakiabutan na para kekami ing pakalulu ampon lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makiyatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios. Ampat king kapamilatan ning makakabus nang pamailasa ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing meto yatu king kamalan mu, at king e pasabi nung upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu at ing kayupayan nang Kristong mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ikami man, kayagum ding sablang anghel ampon banal, kikilalanan da ka at king mitmung tula ngaming angkakanta. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla at layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king iglesia mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi, palukub mu la at pabanal king kekang Espiritu deting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pesalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka kanaku. Maula ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning krus mung banal, linigtas me ing yatu. Uli ning krus mung banal, linigtas me ing yatu. Inya ngening gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pagamu-amu mi ing ain ning kekang Santa Iglesia, at kilalanan ming midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming mibalik keka. Pagkalam mu sana ing ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu, kang Kristo. Gawan na ke sanang metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe ning Nuan a Virgen Maria, kapilan man Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ring nuan mung apostol at marigayang martir, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patnat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ning kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan at lugud ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, kambe ning kekang alipan i Papa Francisco, at ning kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo, pari at diakono, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios Ibpa tamung atsu banua, at kang Jesucristong magligtas kekatamu. Maus tamu king Ibpa tamu ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Daganan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing panibatan ning kaligtasan at kanawan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. grasya, keka dalit kapurian, keka atyu king banua at balik ipaparas. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka kareting banal mung talam, king kamatayan ning Anak mu at danan na kaming kapayapan, at patibayan na kami kasalpantayanan. King pangasubli na namang mebie, dinan na kaming pamagparati, layun na kaming tairan king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Makuyat pu pung announcement, kayari na pu niting misa, ala na pung pamamendisyon palaspas. Deta pung me-late pu nandin, e pu mekapagpabendisyun palaspas, king umpisa na pu ning kekatamung misa, e ko pu migaganaka. The mere fact na dela yu pu ring palaspas keni pung kapagmasusyan ning Domingo ning Pamaylasa, mebendisyun la pu ing kekayung palaspas. Pota pung ating linapit kayari ning misa, pabendisyun palaspas kanaku, yang palaspasan ku. Okay? Malino pu kekatamu ita. Ala na pung pamabendisyun palaspas. Uling yari ne pu ing kekatamung kapagmasusyan ning Domingo ning Palaspas at Domingo ning Pamaylasa. Kadua pu, magumpisa pa mu pu ing kekatamung banal a paruminggu. Lunes, Martes, Miyerkules Santo, atin tamu pung recollection at banal a misa alas 5:30. Papanatilian taya pu sanang banal iting mabilug a paruminggu ngeni, kapamilatan ning pamakiabe tamu karing banal a misa at karing kekatamung kapagmasusyan. At ini pu ing pekamaulagang paruminggu ning bie tamung Kristiano, at deng Huwebes, Biyernes, at Sabado de Gloria, ila pung pekamaulagang aldo na naman ning pekamaulagang paruminggu king kekatamung kalendaryo at banua ning Santa Iglesia. Kailangan ta pu makapakiabe karing atlung pekamaulagang aldo ngareta. Ing misa ning tauling apunan, ing Biyernes Santo ning kamatayan ning Apung Ginu, at ing Sabado de Gloria ning pamanyubling mebie ning Apung Ginu. Patse e ra ko ikit kareng misa at kapagmasusyan, at ikit da ko kareng prosisyun, miyadya kayu kanaku. Amen. Okay? Makiabe tamu pu. Ala pung kwenta nung magprosisyun tamu mu at e tamu makiabe kareng kekatamung kapagmasusyan liturhiya kening kekatamung pisamban. Agkaintindihan tamu pu kanyan. Okay. Balamu migbusangut ko pu, a. Ing kekatamung bie, metung yang limbun, metung yang prosisyun. Ibat king bie ngeni, papunta king yatu, ing pangarapan ning Dios kekatamu. Kapamilatan ning kamatayan at pamanyubli nang mebie, itamu man, makayasa tamu, mate taman, misakitan taman, mikakaramdaman taman. Muli ngan iti king kanawan at kaligtasan nung manalig tamu at makisanmetung king kasakitan, kamatayan, at pamanyubli nang mebie Kristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios Ibpang mapamakalulu a minie alimbawa kekayu tungkul king lugud, king kapamilatan ning pamaylasa ning bugtung nang Anak, ipagkalub na sanang mitmung kalam a lub ing bendisyun na king kasuyuan yu king Dios ampon king kaparang tau. Amen. Ngening sasalpantayanan yu ing aligtasan yu king alang anggang kamatayan, king kapamilatan ning kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, kamtan yu naman sana kaya ing kalam ning bie alang angga. Amen. Agpang king pamakitulad yu kaya king alimbawang binie na dikil king kapakumbaban, miyagum kayu naman sana king ligaya ning pangasubling mebie. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sana ing pekamalalam a kapagnasan ning kekayung pusu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, makisanmetung king kasakitan nang Kristo. Salamat king Dios. Dios.